Naija people, make una ready. Make una prepare. Hey. If una wan carry water now, begin dey pray Holy Ghost fire, make water turn to fuel. Yeah, wetin she wan talk o. Fuel scarcity go soon start as the petrol marketers dem don begin dey shout for Nigeria say, Naija people, anyhow wey una wan do, if una wan go mountain, una go mountain o. Anything wey una wan do, the Petroleum Association of Nigeria don say make we ready for the worst fuel crisis, fuel scarcity. And to avoid this kind thing, the Petroleum Marketers Association don ask federal government make dem put mouth for the Nigerian Midstream o and the Downstream Petroleum Regulatory Authority to pay their members their standing money wey dem dey owe them, as the money don dey enter over 500 billion. And the IPMAN chairman for Kano State, Mr. Bashir, Bashir Danmalla. Make I read my story. Danmalla don talk for this thing as im dey address the news people conference for Congress for Kano State for this Monday wey just pass. Im talk say the failure for the NMDPRA make dem pay the money wey dem dey owe, that's the bridging claims, otherwise transportation claims, known as the transportation claims, as dem don force many of their members out of business and dem no fit transport the commodity due to high cost of diesel. And e don dey alarm say non-payment of this claim by this organization wey be the NMDPRA for over 8 months, e don cripple some people business and many of their members as dem no fit transport their commodity, even though e dey available. And im don dey tell the organization say the organization dey responsible for the payment of these bridging claims, otherwise wey dem know as transportation claims. Say for the failure of this association to pay their standing claims, about 9 months now, dem dey talk say many marketers no fit transport their product because these funds, they never still pay am. Despite the high price of diesel, as we know, they dey manage o to supply petroleum products nationwide for Naija. And this resurfacing of the fuel queue for Abuja, say na just tip of the iceberg. That means say the ice, e still dey get tips. And if you come get eye, I no know as e go be. Say petroleum scarcity, out of 100%, na only 5% of the marketers fit supply. And the petroleum product, because of the failure of this association wey no wan pay them, wey be the NMDPRA, wey no wan pay them. Abeg, Naija, which way? Which way? Fuel go up. Because yesterday, as I dey drive for that Berger Expressway, e get one filling station wey I enter, they no get fuel. Me, I go like, ah, how this one no go get fuel? They don start. Now I come hear the hint say, come o, fuel go soon scarce. Abeg, we dey go front, abi we dey go back? No, if fuel high, last last, na normal thing na. Na normal thing. Normal thing. No, wetin never happen for this country before? Muna just tell me. So they tell us news now, come be like news. Wetin never happen? Wetin never happen for this Naija wey we dey? Tell me, fuel don go up, kerosene don go up, Wetin never happen? Gas don go up. Person don give person belle. Another The only thing never happen, person never use beans chop ogbono soup. See this one. Why is person dey use eba ne? Wetin I dey call this? That na eba. They fit use eba chop beans. They never chop. No, no be eba and beans o. Eba and wetin be this? This other one. Eba and banana. Eba and banana. Okay. So okay, wetin never happen? Una no dey come and say fuel go rise. We don buy fuel 2,500 per litre before, no be today. Ah yes, all of us no go work. Na go dey do well, brother say, hey, get ready. You should get ready. Make all of us get ready. Hey, how every day house? I don't get. Make person come knock your door, ko ko ko. You no dey go work. I no dey go. Abeg, I don't know if na beg we go beg, because we go beg dem. They threaten us. When the marketers don dey threaten us, this one dey threaten us. Okay, dem dey threaten us. They dey threaten us. Me sef wan threaten am. See, we no buy. We go buy. Man dey threaten each other. Una dey threaten us say fuel go go up. Me sef dey threaten you. Me and Kali, we dey threaten you. I no follow. Okay, Kali and me. The last fuel scarcity, I use all my salary buy fuel. I no follow. So now you dey fear. I dey fear. But true true, This fuel matter wey dem dey talk say wan go up. So my question na say, if e go up, because as you talk am na say some people no get, say na like out of 100%, na 5% dey supply fuel. So now that 5% now, where dem wan cover for the full Naija now? Shebi na dem wan do JAMB, dem wan write JAMB result. Wey 1.7 billion, abi million people. How many centers dem provide? No be 10, abi something? 75. 755. 55. So 100, 5%. You dey ask, abi Naija? No, okay, now you dey deny your country. I thought say fuel wan go. You see as two people true color dey comot. E get as e go be. Just because e get as e go be. Because fuel wan go up now, you deny Naija. E get as e go be. I go become Nigerian. Okay. You know say e make sense. Okay. And Nigeria. I come put Nigerians. Nigerians. Yeah. Chop am, you get that na broad name. Ma enter other story because now I don dey understand your. So when things sweet, na that time you be Nigerian. Yeah. But when things dey go wrong, Nigerians, e dey make me look abroad, abroadish. Yeah. Ah! This my girl, eh? Last last, na me go sell am. All right, una don dey hear am as the matter wan take be now. So we dey beg you now. No be say we dey we dey do shakara. The midstream and the downstream and the middle stream. We dey beg una with our full chest. The Nigeria midstream, the meaning of NMDPRA na Nigeria Midstream Downstream Petroleum Regulatory Association. So upstream, downstream, right stream, left stream, center stream. Abeg. Any stream wey una be, na beg we take beg. Na beg we take. If una like, una be stream wey dey for my village. Una no go supply so, hey, see come. See, if fuel cost, last last, all of us go carry bike. No be bike or fuel o. Something dey tell me, something tell me, somebody come for social media, he talk say they dey talk all these things so they go, when they go come say, they come bring am down, they go come say make dem vote for this party, na dem make am work. Na person talk am. Ah, Kali, eh, if no be say you don tell me say man no dey carry you comot for Wednesdays, I bin wan carry you. No carry me comot, na from midnight I dey comot. For by 2 a.m. All right, other story wey we wan enter. Kali don turn winchi winchi. Read your story. Lagos police don arrest person wey kill okada rider association chairman. Una remember that story wey we tell you say wey dem block beggar everywhere. So this one na the story, na the build up wey we get for una wey dey on to Tatafo gist today. The command's public relation officer, SP Benjamin Hundeyin, he don enter news again today. Like say na every week. No, anytime wey dem kill person, na him dey enter. He dey enter. Anytime wey money enter, dem no dey call him. They no dey call am. He don confirm to talk talk people for News Agency of Nigeria say the killer of the chairman of Ojodu Berger Okada Riders Association, ORA, ORA. Na me talk that one. Mr. Laba Williams don dey their domot. Dem don start to dey torchlight very well into the case. As e be so, everywhere don dey peaceful now because we hear say as dem catch the guy, everybody don dey No be small thing. That fight no be small. Okada just disappear for Ojodu Berger that period. Now wetin come even dey so happy now say dem no be happy, na statement wey be say when I hear am, e pain me. Na stab dem stab am for neck. Okada people, Hausa and Yoruba, Igbo, all the tribes and culture. Una wey dey Berger well well, una know Kosoko. No, I no dey stay for Berger. Where you dey stay? I don change my mind. No, wait. Na before now you change your mind, abi you don change mind before this story comot? Anything wey happen, any story wey you read wey concern Berger. Any negative thing, you dey comot yourself. Now when we talk say fuel dey go up, you say you no be Nigeria. Anything wey concern Berger, dey move out. So make you just understand, na your move out. Oh, so because the move out. Move out. All right. So as the matter take be now, we hear say dem stab am for neck, and why dem stab am for neck na say you know say weekly these people dey pay money on top small small places wey dem dey on. How many times dem dey move? Dem dey say some of them make dem dey collect 3,000. If dem collect 100, 100 naira per every trip, how much dem dey make for the money? So I believe say one of them don vex, just comot knife, shook am for neck. As dem carry am from there go hospital, say one or two things before e reach hospital, bros don kpai. You understand? Bros don go. Now I no like wetin happen because dem say dem don catch the guy again. E dey police custody now. Dem don dey arrange one or two things, take find out how the thing take happen, things like that. I know say last last you comot. But my own be say the money wey dem dey collect from this guy is too much. E too much, but who go talk? Na dem don stab person na, eye don dey clear. If dem stab am, e go come worse because eye take worse. That go bring peace between the okada people. All right.